Kakak biar nih hoiba. Samungni WhatsApp pro nini glass di sama nih video nai thogak lah ha. sai kap de kita buk tuma ba Bono kisa real lo khai phunuga di homani ka. kita to sai kap ro kri ble Akon ke ha na ang phunung nai na ha pa na om trono phunuk sinai ani ro je tongmani manai bo bani phunuk sinai ke nai tungri do kakak. ke ro je tongmani bo in ponon phunuk sinai toma godal tonggo godal tonggo kamu tenang ya. Ya, terus penuh keras sedikit ya. Mukai siang rak do. Tabokhe botol. Tu nyuman ya. Samonggo. Tabokhe goda.